Keere laydhinoonni ayirrado daataanonke harunsaanonke Sidaamu televizhiine pirogiraameti barraanonke todowaane shinqoommo doktore keeshsheemmo ani Deliili Qaasimiyo. Meyaatenna qaaqquullu aana iillitanno handaara hala'lado miico baalunku ane hajooti yee gargara gobbate lophorano ikko dagate heeshsho soorrora bayira hajo ikkase qoqqowu meentu wedellunna dagoomu hajo biiro huwachishu. Sidaamu qoqqowi deerrinni 12 kalqete qaaqquullu barri ayyaananna meyaate aana iillitanno koote kaima assitino gawajjo gargarate waajjo rivaane barra ayirrinsoonni. Yoosef Fallaro amanyoote harunsino. Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma deerrinni kalqete sajjiina mittikki gobbankera 12 kalqete meyaa beetto seyatama gargarate woy waajjo rivaane barraattono kalqete sajjiina sayikkinna gobbankera 12 yannara kalqenniha qaaqquullu barri ayyaana woraddate quchummatenna qoqqowoho koyisantino wosinna leeltino ayirrinsoonni. Ayyaanano meyaata ayirriseemmo gawajjose gargareemmo yitannonna biifadonna keeraancho Itoophiya baalunku qaaqquullira yitanno dawarshuwanni ayirrinsoonni. Barru wosinchi qoqqowu pirezidaanti riqiwamaanchinna borrote mini sooreessi kalaa Afeworqi Alemaayyehu ayyaana yanna agarre calla ayirrisa ikkikkinni soorro abbanno garinni meyaatanna qaaqquullu qoosso agaratenninna agarsiisatenni ayirrisa hasiissanno yee qoqqowu mootimma hiittenne yannannino roore konne looso irkissannota huwachishino. Qaaggote ayirrisa calla ikkikkinni loosunni leellisha hasiissanke yaate. Amate ilate ayirrinye hone ka'neentinni fulleemmoha ikkiro gobbayidihuna hakkeeshsha diqarrisaanke yaate. Labballu tennera lowo qoosso noonke yaate. Kooteemmate miico woy seyaata gobba mittennita maricho hunaa yaate, wo'milaancho sadase hunaa, sonase hunaa yaate. Konnira baalinke keereho uurra hasiissaanke, hasiissawo irko assate ninkeno badhera dingeemmo. Qoqqowu garinnino ninke borro mini garinnino qoteho uurrine ka'neentinni hasiisaaricho irko assate qaale eemmo. Meyaati beeqqitinokkihu hiikku latishshino gumiweeloho yitinnoti qoqqowu meentu wedellunna dagoomu hajubba biiro sooreette dukko Immebeet Isaayyaasiti qaaqquullunna meyaate qoosso agara gobba agara ikkitinota buuxissino. Miinjunni dagoomunninna poletikunni lophitiyo Itoophiya ወይንም lophitiyo gobba kalaqa dandiineemmohu meyaatera iillanno gadacho wo'mante aneno la'aae yine ka'neentinni gargaratenni loonsummoha ikkiro gobbankera lopho dagganno. Meyaati nookki lopho lopha didandiita gobba yineemmohura konne halaalunni loonse ka'neenti ha'nummoro gawajjose gargara dandiineemmo. Qoqqowu giddo meyaatenna qaaqquullu gawajjo gargarate loonsirono xaano hala'laduri agarannonke yite sa'u 4 aganna giddo calla 24 qaaqquullu seyanyo xaaddinota xawissino. Mitiimma sufantanno gede kora ikkitinno hajubbano dukko Immebeet coyidhino. Sa'i sasu 4 agani giddo 24 ikkitanno qaaqquulli qoqqowinke giddo gadachotenni seyatamino. Gadadinse seyantoori giddonni dirinsa mamiinni mageeho yinanni woyite 13 diri woroonni ikkino qaaqquulleeti. Daggukki gattaati kayinni batinyete. Korkaatuno daga konnirichira kamalte amaddaa daafira mine nooti ama umise tabaabbartaa daafira ledonke loossawo polise heedhu noonte gede aqaawe higge daanyootuno dancha sine migbarensanni masakkarrayinsari noonte gede hakko bikkinni wonjala maaxate babbaxxiteyo xiqima xiqimenni amadantenna usurante wonjalu ba'a gede assita polise batinyete. Polisete sharramme dangayi woyte aqaawe higgewa lowo qarri no. Hakkiinni sharramme ka'neentinni dangayi woyte yoote mine daanyootuyiwa lowo qarri. Tini bissa halamme ka'neenti loosa hoongummoro mamarono uurrisa didandiineemmo. Gobbateno ikko qoqqowu deerrinni meentunna qaaqquullu aana iillitanno gawajjo babbaxxitinota ikkaseno biirote layinki sooreette dukko Fitsum Belayini xawissino. Gobbanke deerrino ikko qoqqowinke deerrinni betele meyaa beettonna qaaqquullu seyatama Tophiyu deerrinni assinoyi xinaatenni dirinsa 15 iske 45 diri geeshsha no seenni woyimi meenti 2.3% akaalaawe xiqaate iillitansa, 10% wosiibaawe xiqaate iillitansa, 4% godowii noo amuwira iillitawo, 64% mine amadino meentira woyimi seennira babbaxxiteyo xiqaate iillitawo gede Tophiyu deerrinni assinoonni xinaate leellishsha. Gobboomu deerrinni ikko qoqqowinke deerri meyaa beettonna qaaqquullu seyanyooti iima jawa soorro daggeyohano ikkiro xaa deerri loosa hasiissaankerichi Jawurichi nootaati la'neemmo. Qoqqowunni olluubbate geeshsha ayyaana kaima assine huwanyootunna xaaddote looso loonsonni soorro leella hanaffino. Xaano batinyuri agarannonkeura gutoomu halamme hasiissannonkeno yitino. Gobbankerano ikko kalqete duuchunku handaari lophonna soorrora bisunnino ikko buqqeetenni xaabbattino qansooti hasiissanno yiinohu qoqqowu qaaqquullu paarlaami pirezidaante Kaaliid Kaamiilihu, kuni ikkara dandaannohu xaa qaaqquulli qoossonsa agaranturonna gawajjotenni co'a abburo ikkinota huwachishino. የነገዋ ሀገር ጠንካራና የበለጸገች ልትሆን የምትችለው በአካል የጠነከረና በአእምሮ የዳበረ ዜጋ ሲኖራት ብቻ ነው። ይህ ሊሆን የሚችለው የዛሬዎቹ ህጻናት መብቶቻቸው ተከብሮላቸውና ከጥቃትና በደል ተጠብቀው መልካም አያያዝ ተይዘው ሲያድጉ ብቻ ነው። በክልላችን ብሎም በሀገራችን ከአጠቃላይ የህዝብ ብዛት ከግማሽ በላይ የሚሆኑት ህጻንነት እድሜ ውስጥ የሚገኙ ህጻናት ናቸው። ከሀገራችን ህጻናት ከአምስቱ መካከል አንዱ በአስቸጋሪ የኑሮ ሁኔታ ውስጥ እንደሚገኝ የተለያዩ ጥናቶች ያመለክታሉ። ህብረተሰቡም ስለሚያገላቸው ችግራቸውን የሚረዳላቸው አካል የለም። የመንግስት አስፈጻሚ አካላት ጭምርም አይተው እንዳላዩ ያልፏቸዋል። Barraho feestullu xibbira anga uyitukkinni xagisidhe heeshshonsa massagganni leeltanno meentira ofolla effidhe giwatenni busha rosicho faajjetenni sharrantinno seennira konni loosira irko assitanni keeshshitino mootimma beello uurrinshuwara ilshiishaano neersootira hattono addi addi rosicho uyitanni keeshshitino kiwabba wedelliranna wolootaho jawaachishshu bararsha uyinoonni. Meyate aana iillitanno seyanyo halamme gargaro yitanno hedonnino labballoho gondooru malaate ikkanno gede waajjo riivaane qa'misatenni sheemaantenna amanyootu jeefamino. Doogimale xagichu daddalo gargarate hajo la'annonsa bissa murciraanchimmatenni loosa agarantannota federaalete sagaletenna xagichu qorqorshi biilloonyi wodiidi Itophiyu sinu borro mine egensiisi. Borrote mini Sidaamu qoqqowi fayyimmate biiro ledo halamatenni boco miiliyoone birra hindanni addi addi garimale xagga amadino. Buruktaatu Biraanuttira odoo noosi. Xagichu daganniwa eelle xaginate owaante hasira albaanni loosami yannanni hanafe dagate owaante aate isilaanchimmasi keeraanchimmasinna hursate wolqasi buuxo assinannita handaaro ogeeyye xawisanno. Ikkeennano federaale sagaletenna xagichu qorqorshi wodiidi Itophiyu sinu borro mini Sidaamu dagoomu qoqqowi fayyimmate biiro handaaro ogeeyye ledo qinaawe Yirgaalamete Alatta Wondo Borrichahonna Hawaasi gaangaawira loosinno qorqorshu loosinni 900 kumi woxinni hendanni xagga amadino. Sidaamu dagoomu qoqqowi fayyimmate biiro fayyimmanna fayyimmate ledo xaaddinno owaante silaanchimma qorqorshi handaari daayirektere daayirekterichi kalaa Amaare Yetteriyu xawisinno garinni tini xagga pirogiraametenni baatooshshi weelo dagate iillitanno gede mangistete uurrinshuwara calla dagginnotenna woleno loosantino anfoonnikkinna silaanchimmansa keeraanchimmansanna hursate wolqansa buuxantinokki hattono faarmaasete ogeeyye deerrinsa aleenni ikkitinno xagga madde leellitinore ikkansa xawisinno. Umihunni pirogiraamete xaggaati yinanni. Pirogiraamete yinanniti mangistete uurrinshara woy mootimmate uurrinshara calla uunay xaggaati yaate. Layinkiti kayinni soorsese woy kaimase anfoyekki xaggaati yaate. Mitoete yaa barahu widoonni xagga babbaxxewo gari ea dandiitawona hattee xagguwaati yaate. Darasanyu nookkiti mittore higgaawe ikkitinokki xaggaati yaate. Wonamo gede layinki sayikkiti higgaawe ikkite heedheenna tikikkilenya darasanyu woy higgaawe ikkite heedhenni darasanyu callu noosekkiha mangistete owaantenni woy mangistete owaante uurrinshubbanni galagalte fultewo xaggaatina. Kuri xagguwa ema yaw kuri uurrinshubba ema wonammonte gede qorqorsha assinanni yanna yannateena qorqorsha assinanni woyte tini higgaawe ikkitinokki woyim kaimansa anfoyekki xagga heedhuha ikkiha ikkiro wodhono wodhote garinni irmija woy akshiine adhinanni huneeti no yaate. Federaalete sagaletenna xaggate qorqorshi biilloonyi wodiidi Itophiyu sinu borro mini fajjotenna harunsote handaari qorqorshi massagaancho diizayini seefutino dagoomu widoonni leeltanno huwanyote anje togoo assooti giddo bobbaakkinorira roore doogo fantannote ikkase xawise dagano tenne huwatte hirtannonsa xagga mageeshsha isilaancho keeraanchonna hursitannote ikkase buuxanna mangistete wodho garinni loosanna hoogansa huwata hasiissannota xawissinno. ወደፊትና ወደ ኋላ አድርጎ የማገናዘብ ክፍተት ሊኖር ይችላል። ምናልባት ያ መድኃኒት በርካሽ እዛ ሰውዬ ጋር የተገኘበት ምክንያት በበረሃ ወይም ደግሞ ህገ ወጥ በሆነ መልኩ ስለሚያመጣው ጥራቱን ደህንነቱና ፈዋሽነቱ ያልተረጋገጠ መድኃኒት ሊሆን ይችላል የሚለውን ነገር መለስ ብሎ የማሰብና የማስተዋል ነገር ላይኖር ይችላል። ከዛ በተለየ አሁን ላይ ያው ለኢንተርኔት ቅርብ እየሆነን ስለመጣን more advanced የሆኑ ሰዎች ከኢንተርኔት ላይ በባለስልጣን መስሪያ ቤቱ ድረገጽ በመግባት እነማን መድኃኒቶች እንደተመዘገቡ ማረጋገጥ ይቻላል። የ FDA website ላይ ገብቶ Registered የሆኑ products በማለት እነማ እነማ መድኃኒቶች እንደተዘረዘሩ፣ ከዛም ውጭ ደግሞ ያየነው መድኃኒት የተጠራጠርንበት ከሆነ መድኃኒቱ ስም በማስገባት ተመዝግቧል ወይስ አልተመዘገበም የሚለውን check ማድረግ ይቻላል ማለት ነው። Sidaamu dagoomu qoqqowi fayyimmate biiro fayyimatenna fayyimmate ledo xaaddino owaante silaanchimma qorqorsha handaari sooreessi kalaa Burriso Bu'laashono mite mite fayyimmate ogeeyyenna faarmaasete annuwi qinaawino garinni xagga mangistete uurrinsha wayinni fushshatenni dagate woxe mulqate looso loossanni noota xawise, konnirano korkaatu xagicho garunni qorqorre horote aana hosanno gede assa hoogate yee mito mitowano xagga hirranni minnara goxinse hikkiminnu owaante uyinanna mandoonnita xawisinno. Umihunni koye Yirgaalamete hospitaalete albaanni noo xagichi mini baasa baasa kuni yaa ninke ogeeyye moorte fushshitawo xaggaati roore hakkiicho hospitaalete giddo hakkiinni fule goofewo yinanna daganke woxe mulqinayiwaati. Dooreti shiimare badooshshu maati xagichono higge woxxeno loosawo mannano goxise akkamawo mannano akkamawo unoosihu xagichu duuno ወይንም xagichu daddalara callaati fajjo uno hospitaaleno ikko ጤና xaawu assawo woradu assawo qorqorshi horontanni laafaho. Daye xagichi hiikkosi meu xagichi daye ayima mare iilli hiikko mare gawa'li gatihu me'eho yine ka'ne loonsayirichi horontanni laafaho. Kunnira yaw ogeessu baxi gede fushshe abbe hirawo. Kalaa Burriso ledoteno mangiste daga baatooshshi weelo afidhanno gede abbitino xagga fushshite hirtanno fayyimmate ogeeyyenna xaggate minna dagoomu mangistete qummeessa aatenno umisi qeecha fula hasiissannota huwachishinno. ስለዚህ kunni garinni mashalaqqe soorri'nummoha ikkiro konne qarra tira dandiineemmo yitaati nooe. Daganke kayinni mashalaqqe aatenni tabaabbartunkeronna hattono kayinni mangistete uurrinshubbara marte agelgilote adhitawo gedenna hallanyaatano ikkituro hallanyaho mangistete mootimmate mine xagichu hoogiro tsaanfoyensa woraqata woy prescription hakkoye hajanjoyse adhite ka'e hallanyu woy marte hidha hasiissawo. Itophiyu sagaletenna xagichu qorqorshi biilloonyi wodiidi Itophiyu sinu borro mine xagichu handaari qineessaanchi kalaa Neggi Gullehuno adhinanni hee'noonni qaafo calla soorro abbitannokkita qole roorenkano handaaru massagaano uminsano togoo assootinni co'abbe murciraanchimmatenni konne assoote sharrama hasiissannota egensiisinno. የተሰሩት ተቋማት ወደ 30 ናቸው። ድምራቸው 30 ነው። La'noommo uurrinshubba sajjooti. 4 uurrinshubba qorophishshunni sa'noonnireeti. 3 uurrinshubba 3 agani looso uurrisate qorichinni qorichinshoonnireeti. 1 uurrinsha 2 aganiranna 4 uurrinshubba 9 aganira looso loossannokki gede assinoonnireeti. 1 uurrinsha kayinni 1 diri geeshsha loossannokki gede cunfoonni. Aantete kayinni kuri doogimale xaggate daddalubba uurritanno gede mootimmate handaaru massagaano insano assootunni co'abbe assooteno murciraanchimmatenni sharramanna loosa agadhitannonsa. Konnirano handaaru massagaano ledo qinaambe loonsanni hee'noommo. Huffannate dhibbi babbaxxitino bisu xe'niranna reyote reqecceessannoha ikkasinni uyinanni kittibaate baalunku amanyootunni horonsira hasiissannota qoqqowu fayyimmate biiro egensiissu. Biiro sadaasa tonaa sasui kayise 22/2015 maaru diri geeshsha 10 barrubbara uyinanniha huffannate kittibaate laisse xawishsha uyitino. Kaas Jomballu xawishsha harunsino. Biiroonnihu layinkinna dhibba gargaratenna fayyimma bowirsate handaari sooreessi kalaa Belaayne Beqqelehu tuqu xaadooshshu worawuno xawishshinni huffannate dhibbi qaaqquulle babbaxxino dhiwannara reqeccaawisannoha ikkasi buuxisino. Qaaqquullu reyora kora ikkawo dhiwani giddono mitto huffanna umise shitiwo yine ka'ne borreessine woy maareekkine amandayi ha nafa ikkawo geya ikkiro yawo kiirose isenni reyino yinayi qaaqquulli kiiro ajjara dandiitawo. Huffanna amaddewo qaaqquulli kayinni batinye dhiwannara reqecci yaannoha ikkawo, saamba michete dhiwanira reqecci yaannoha ikkawo, qaaqquulle dee'ishshe tushshiishawo dhiwanira reqecci yaannoha ikkawo, sagalete gatto dhiwanira reqecci yaannoha ikkawo. Kuri dhiwanna kayinni saamba miche ontu diri woroonni noo qaaqquulle shitawo dhiwanna giddo albiiditi saamba michete, layinkiti godowa gobbara qolaaho hoodete nooti sagalete xe'neo yinayiri kuri qara qara qaaqquulle ontu diri woroonni nooha shaanno dhiwani giddo jawa qeecha adhaahaati ikke leellawo. Kunni kaiminni sa'u yannubbara assinoonni kittibaate aate gaadinni jawa soorro dagginota kule uffanate kittibaate hunanni yanna wole kittibaate hunannitewiinni badooshshe afidhinotano coyi'rino. Gargartawo kittibaate haaro anfayi ha'ni bikkinninna haaro kittibaate qaaqquulleho hunayi ha'ni likkei qaaqquullu reyo jawunni ajjayiti daggeyohu sa'u dirrara. Tini madawanyu hunayi kittibaate noo gede heedheenna yanna yannantenni madawanya assine unayi kittiwaatera irko ikkitawota gaadu gari unayi kittiwaate yanna yannante wogga woggante dagganna unayi dangoyeti qaangayete techonke barri illachino huffannate gaadi woy huffannate kittiwaate gaadi Sidaami qoqqowi giddo ikko gobbate deerrinni koye hee'noommo agana sadaasa tonaa sasunni lemiina lamu geeshsha 10 barrira hara haati ikkaahu. Qaaqquullu ilami barri jammarre kittiwaate hunayiti anfoyite kayi huffannate kittiwaate hunannihu honsu aganiiti. Honsu aganira albaanni huffannate kittiwaate mayira diunayi yitawoti dagate giddo xa'mo ikkitara woyite macciishshahura xa'mo ikkitaha ikkiha ikkiro qaaqquullu amanniwiichi ilamawo yannara adhe fulawoti dhibba gargartawo wolqa honse agana iillishshawoti immuniite heedhaa daafira hakkeeshshi geeshshite uffannate kittiwaate unayikkihu konneeti koru. Sadaasa tonaa sasunni lemiina lamu lamu kumina tonaa ontu maarote diri geeshsha 10 aantete barruwara unanniha uffannate kittiwaate fayyimmatenna amma'note uurrinshuwara unannita kulino sooreessi baalunku feeffate horonsi'ranno gedeno sokkasi sayisino. Baalunku dani kittiwaateno unayi gonnete yaate. Yaano uffannayita baalunkuy honsu aganinni ontayin honsu agani geeshsha woy 50 diri geeshsha noohura unayiha ikkiro baalunkura unayiha ikkiro tenne kayi wole kittiwaate adhiyokkihura unayita unayi adhe kae mereeroho murehura mureenna gattusita unayihaati ikkaahu. Ko daafo xaphi assine ka'ne kittiwaatete pirogiraamenke qoqqowu giddo heedhawota baalante qoqqowu giddoonni heedhawo qawallanna fayyimmate uurrinshubbanke hundaanni unayiha ikkannoha ikkanna baalantanni kaajjishate looso tenne uneemme harinsho giddo mitteenni gumullayi ha'neemmoha ikkihura baalunku tenne afe kae tenne likke horaameeyye ikkawo gede lede kawaanni qole sokka'ya sayisa baxeemmo. Wo'ma tekinolooje horonsidhe loosira hanaffo kawa laalchonna laalchimmansa jawu deerrinni lexxitanni dagginota Bursi woradira baatto loosidhe galtinori coyidhu. Tayxe diro goyirete loosinni 4,152 hektaare baatto gidunni diwa dandiinoonnita woradu gashshooti egensiisino. Sisay Kebbede. Muli yanna kawa wo'ma tekinolooje horonsidhe loosira budensa assidhanni dagginori Bursi woradi baatto loosidhe galtino daga konni bikkinnino laalchonna laalchimmansa lossirano dandiitino. Baalemuyu albaanni yaw ግንዛቤ መስመሩ loosi'nanni gede ግንዛቤ eennanke masmara ammanne masmaru aanno horo ammanne ka'neentinni xiqime anfe ximmirta agadhine ka'neentinni NPS na yuuriya ximmirtu garinni horonsi'nanni hattee like garinni baalemuyu irko aannanke techo barri geeshsha shuqu'ninanni umi shuquna hillakkote shuqunnanni layinki shuquna hillakkote shuqunnanni sayikki shuqunano hillakkote shuqunnanni techo barri geeshsha xa kayi sindenke moolate geeshsha iilliteenna hayixinke moolate geeshsha iilleenna danchu garinni gobbara daga iillishate wixaho agadhitawo deerri garinni dagate shiqinsheemmo gobbate shiqinsheemmo yitawo iqqide amande ka'neentinni hala'lado looso loonsummo gedensaanni xa dagate gana ninke bisaeenna wole gobbara iillinsheemmo yitawota iqqide amande ka'neentinni gide konne la'nanniha murre ka'neentinni yannate xeenu ganikkinni halagaawe gede anfanfare ba'ikkinni murrawiinno xiqimeno sa'ikkinni yannantenni murre yannantenni bayichonko ga'ne ka'neentinni minira qo'lineemmo gede mineno qixxeessi'ne loosi'neemmo baseno qixxeessi'ne konni gariitti agadhineeti hee'noommohu. Baatto umo gimbootira loosoommo. Gimbootira loose sanera layinkita qoloommo. Hamlerano lede qole kaeentinni naasera wixoommo. Wixoommo kuni gidu duuchunku la'inannihu masmaru ti winxoyehu masmara fushshinoonni masmarunni winxe ka'neentinni bakka kompostetenni masmara fushshini ka'aanni vermete komposte worroyi. Vermete kompostera aanchine madawara yuuriyanna daappi worroyi. Hakkichi qaxxalle hayixe winxoyi. Winxoonna konni garinniiti tekinoloojete garinni horonsi'neennaati Kuni gidu la'inanni gede ikkinohu. Konne xa gamba assi'reemmo yee jawu garinni hedeemmo. 2 hekitaare xibbe kintaala itahona ani bergixi mite mitetenni 60 kintaala gamba assate ane hexxo garinni saaha hakkuyi gari afeemmona 60 kintaala gamba assi'rate wo'ma iminatenna gari. Tayxe diri goyirete loosinni woradaho 9 qaru qaru gidi daninni 5,194 hektaare baatto gidunni diwa dandiinoonnita woradunnihu layinki gashshaanchinna irshunna kalaqamu borro mini sooreessi kalaa Baabbiso Baanatihu xawisino. Xaphooma qara qara 9 dani gideeti loonsannihu. Kunino qamadete gide, hayixu gide, gaashete gide, baaqeelu gidenna ataru gide konneeti loonsannihuna konni gidinni xaphi assineemmo woyte 5,212 hektaareeti mixote gede amande loosu giddora eate wo'naalloommoti. Sai diri gumulonkenni kaajjadu waati maati, laafu waati maati, laafa waate hiittoonni taashsha hasiissanno, beteley baattote loosi hananfe laalcho ha'na geeshsha noota irshu tekinoloje hiittoo horonsi'nanni dangummo yitawota kaima assine hasaawa assineeti loosu giddora eate wo'naalloommohu. Tenne e'nummo woyte xaphi assine ka'ne wona kayisummohu 5,212 12 hektaarenni gumulonke 5,194 hektaare gumulate dandiinoommohu. NPS no hatto baattote likke mixi'ne 5,212 kuntaala mixi'ne 6,804.9 kuntaala lee horonsi'ra dandiinoommohu. Yuuriyano 6,000 kuntaala leenni mixi'ne 2,202 kuntaala leenniiti yaw horonsi'noommohu. Konne diro gobboomu deerrinni xaaddinota madaabbara anje gatisate horonsi'noonniti lalu shumanna kompooste guma leellishshinotano buuxisino. Konni albaanni anfoonnikkita xaa yannara mitte konne yuuriya riqibbawo tekinoloje woy gibaateeti horonsi'noonniti mitticho lalu shumaati. Lalu shuma horonsi'noonnihu yuuriya horonsi'noonnikki baattora lalu shuma umise yuuriya riqibbawo daafira loosidhe galtino daga gatensa minensa noo saadanni garunni lalu shumaarawo shuma qo'e woy lalu shumaarawo shuma fulteenti kofantawo bayicho qixxeessite qixxeessitinota haadhe udiinnicho worte woy gambayibbaho jarkaannate haadhe worte 12 barra alee keeshshu gedensoonni masmaru aana winxoyi gide aana hakkuyi likkenniiti kiiffayi hadheehu tini yaw yuuriyu aleenniti horo aate wo'naaltehu yuuriyu aleenni horo aate wo'naaltehu iso callano dikkiteho tobayenna bashita gargarate umosi mitte astewaatsioote assitehu konne ikkiha ikkeho daafira iso callano dikkeho lawishshu gede tenne loonsoommo baattoona kayisummontenni likke kompostete da'muulchu komposte vermi kalcherete kompostete yinannita da'muulchu loosawo komposte ikkito madawanya komposte hala'laduti horonsi'rate wo'naalteho. Hanafote hananfummowi xaa geeshsha la'neemmo woyte woradinke gede illete leellino gumi dagate laalchonna laalchimma mugge assate hala'lado soorro dagginota la'ate dandiinanni. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Beqqele Bokkillahu baatto loosidhe galtino dagahu wo'ma tekinoloje horonsi're loosi'rate rosichi lexxanni dayinota xawisino. Yanna agarre baatto qixxeessini bikki, masmaru tekinoloje ragu horonsi'ni bikki, NPS madaabbarano ikkadu gari horonsi'ni likki, yuuriyu madaabbarano ragu horonsi'ni bikkinni, amandinna shuqunni bikkinni guma ledate gedee rai gumi ikkadu gariiti xa leellayi no. Raguyi balanxe baatto 2 3 qixxeessine seekkine shaqqinshe hakkuyinnino lende yanna agarre winxe yanna agarre bayichonko NPS giwirinnu ogeeyye latishshu ogeeyye yitawo garinni ogeeyye irkissanna daga hakkoye haadhe loosu giddora eessitanna ha'ni bikkinni bero albaanni loonse haa'nayihunni 9 10 15 badooshshi baatto seekkite heedheennayi loonsoyi loosi naa amadooshshunni baxxeyo gari gumu leellaati noohu. Daga iillino gide hafanfarre nookkiha yannatenni gamba assa hasiissannotano huwachishino. Konne mure adha gane adha kokkete itateno ikko dikko fushshire hidhate iilleyo woxeeti kiidhinayi woxeeti yaate. Konne ikkeyo daafira mannu daafurosi woxe fushsheyo xa giwirinnu loosi daddaloho tirfi'naya afi'nayi xiqime anfaa loonsayiho. Kuni kayinni mooleyo gideeti yaa kiidhinayi hidhinoyi birraati yaate. Buna ikkiro le'eoho xinqi'nayi hidhinoyi luu'looti yaate. Konne ikkeyo daafira daga tantanote fulte hedeweelcho xeenu daara dandaanno, baxxeyori anfoyikkiri kalaqamara dandaannoha ikkeyo daafira murate laalosi gude kaeentinni murate yannasi iilliteyo gide daga fulte kaeentinni adderejajetete yanna utukki murte angansara adhitanno gede sokka sayinse hiwaase meseretaye dirijjite deerra deerraho nooti mootimmatenna paartete tantano konne looso keentayi loossaa gedenna daga ikkadu garinni fulte ka'e harancho yanna giddo angansara adhitayo gede sokka sayinsayti hee'noommo. Tiraafiikete danonni mannu lubbonna jajju aana iillitanno gawajjo ajishate wo'munku halama hasiissannota Wondo Genetete quchumi gashshoote egensiisi. Titirote anano ganni shiqqanno. Quchumu polisete hajajaanchi layinki inspekter Terrefe Teshittehu 2015 maaro diro daganke keerunni fulte keerunni mininsara higganno gede tiraafiikete dano ajishate dikkote qooxeessira, rosu minnara, amma'note uurrinshubbaranna addi addi ayyaanubba heedhannowa 9,000 aleenni ikkitanno dagara rosicho uyinoonnitanna fajjinoonnihu aleenni doddannokki gede hajo la'annonsa bissa ledo hasaambe ranke ittisannoha loonsoonni yino. Quchumu tiraafiikete polise qara loosu harinsho massagaanchi qara saajine Argiiso Kuntaarihu quchumu deerrinni tiraafiikete soqqansho injiitinota assatenna dano gargarate haammata looso loonsanni hee'noonni yee, quchumu giddo afantanno 220 ikkitanno lamu goommi xexxerrisa, ontu maamarinni 200 ikkitanno sasu goommi baajaaje mittu maamarinni tantanne looso loonsoonnita xawisino. 2015 maarote diro xaa geeshsha dodate fajjinoonni agara hoogatenni kainohunni lamu goommi motorenni mitte lubbo ba'inotanna lame jawa bisu xe'ne dano iillitinota kulino. Quchumu doogote latishshinna hodhishshu borro mini sooreessi kalaa Mesfiin Daawiti Sidoonino dagate uyinanni mannaaru soqqansho injeessate, doogote zeebira buurate, taariife xawo assate, lekkaasinu gurcho midaado amadde hadhanno gede hedo kalaqatenni dano gargarate loosi aana qinaawino garinni qeechansa fultanni afantannota xawisino. Lamu goommi motore oofaasine Derribe Nauhunna Abrahaam Isaayyaasihu fajjinoonni doda gobbaanni haranna tirfe hogowa manchi beettinna jajju aana batinye dano kalaqqanni noota anfanni hee'noommo yite uminsanna woloottu aana xaadanno tiraafikete dano gargarate qoropho assitannota coyidhino. Odoo quchumu gashshooti mootimmate xaadooshshe borro minite. Ara daataanonkenna harunsaanonke Sidaamu televizhiine pirogiraamenni barra noonke odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshumma Deliili Qaasimihu. Gattinno Sidaamu televizhiine pirogiraame dancha keeshsha ikko'ne keerunni.